Manjinda wakho ukhona la mjinda umthembayo uqonda hayi baniphethe yena angeke nibhayiziseke. Kuke kwenzeka kaloku apha elokishini ndimane ndizothathwa ngusiso nemoto qho ke xa ifika usoloke efika enelakhe yofika ndiswenkile. Ukuthatha ukusaphi elakhe yofika ndiswenkile uhlala afike inoba about 3 times loo nto le isenzeka. Ndincame ndithi yespeech hayi man ndiyakucela fondini man ndicela man ukhe uhambe nami ixesha elininzi athi efika lo sisiloni bendihamba nawe cause into eyenzeka ufika azondithatha apha elokishini xa sifikayo etown andithengele inyama shem andithengele notywala bube mninzi futhi ogqiba khandiphe nemali ndibe nemali apha kum. Cha ke ngento eyenzekayo usoloke phela emoyeni ke ngoku andiyazi kanjelelapha uba ngumuntu ongathi uyebuye bekuphelile kanjalo ndishiyeke pha etown but ke shem luckily ndiba nayo imali yo request cause undishiya nemali. Hayi ngcono nje uspeech wavuma athi hayi khululeka nje ayamdi nawe makafocus uspeech makafocus yani kwenzeka afike nyando sizithi speech ujonga ke yabo njengoba efikile ndiyakucela ntwana yami uhlala usetiming ndifuna umbone uba uphelelaphi lo muntu belipolisa athi speech yakho ngxaka ke siyokhwela emotweni nyani xa sifika futhi phakathi akube right nje kube ngalendlela eqhela uba ngayo ibe ngathi nje akho nto ithini uphethe nje igame hayi nyani siyofika etown xa sifika etown ezenze ngesiqhelo nje athenga inyama akaqhashanga thenga futhi utywala bube buninzi futhi aphinda andiphele imali njengesiqhelo hayi nyani ndiyithathe le mali ndithi speech ndiyacela fethu bese timing if uyasela ungaseli kakhulu oko it's either wena uhlala nje yabo ngalo bhiyanyana i1 athi speech hayi suwara kudala ndasela as long ndiyazi ba khululeka ithi nje igame ukumsebenzi onike wona khululeka isawa nyani uspeech isawa futhi speech amane ezothatha nje ezobhiyanyana zithile azihlale kweyakhe itafule pha yabona athi ufuna usinike ispace benqonba hayi ndiyayazi ulele timingini anganiqini uzamgada nobutshona hayi nyani buhamba ubusuku aphinda athi lo sister okay hayi ndiyebuya yabona ngesiqhelo hayi ke mna ke over to you benqonba hayi speech hayi timing you speech nyani ndibone ekambeni kwexesha hayi mana akabuyi lo sisi uleka uphethe uspeech khululeka hayibo kuthi yena lixesha linganga ngabuyi ibodyguard xa ndithi andiboni kwa speech lo kula tafule bekuyo hayibo khululeka ibodyguard imgadile kaloku phezukwakhe ndiqonda bokhema ke ndizisa apha nje apha etoilet xa ndifika uspeech uyele etoilet wenza uspeech utiphile madoda hayi ngumhlobo hayi ke ngoku uthi phe kwa speech lo bendithini so wancame wathini ke ngoku the whole police alatipa madoda sabe siyamluza kaloku kanjalo asimazi ukuthi kanjalo awachithwa amanzi inkukhu ibalekile bodyguard yam leyo kuthi zodwa uspeech usuka